Nananaginip na ngayon yan si Ate Lovely. Pagod na pagod sa paglalaro. Ba? Nagising? Ano yan, Lee? Kalak na naginip ka na. Lee? Lee? Yes. Oh? Oh? Kala ko na nanaginip na siya. Hindi ka pa pala nag-sleep. Ha? Tiladli. Di? Grabe naman si Ate Lovely eh. Kanina sleep na sleep. Biglang nagising. Baby eh, laki-laki na. Eh, dali, parito. Dali. Yan o si Ate Lovely. Oh, laki-laki na oh. Oh, ganda-ganda pa oh. Oh, grabe naman yan si Ate Lovely. Hindi ba mawala kay Ate Lovely yung kagat-kagat parati? Li, kan, dito. Oh. Si Ate Lovely, oh. Laki na kaagad. Laki-laki na. Super ganda pa. Ate Lovely. Li. Nasaan na yung buto mo? Nasaan na yung binili ng lolo? Grabe naman yan si Ate Lovely. Oh, ganda-ganda, oh. Li. Oh, tingnan mo. Oh, ganda-ganda naman yan. Li. Ni kati-kati ka. Li.